Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apa di ka pa'y mangindasar iti kanenta Sharon ba kay? Mabiit lang lakay. I-post ko pa iti in-video itay. Ha? Ang mga kumkumpurmi man iti in-video dita Ay nawaw, pagkwartaan da ito'y lakay. Si kaki di mo. Saan akong kumpurmi iti video dita? Taang mga nood dati agriri. Wen ka di lakay. Di ka madanaagan, tamok tar aramida. Sigurado lang ba kay? Di mo ibirbirok ti pangguraan lagi ti kalugaran tayo keng ka. Amok daytan, saan amasapol nga ulit-ulitam lakay. Saan ka di pa analpas dayta? Mabisbisi na on. 2 minutes laangan lakay. Umunakan iti kusina, tas sumaruno akto. Amumet anakapsot ti signal iti kusina. Agawa am atakas na ko nakitayin, mabisi na on. Siya matiin bijam siya raun. Saan mat anana? Apay nga rod nga ay nakatutok ti cellphone mo kanya. Iti anya ko maaga po ngay nga i-video kayo. Amangan ko na no siyak matan ti sumaruno nga i-reels mo. Ay nawaw, saan ama pasamak dayta nana? Ay nasaya at mga rod no kasta. Nakababain ka dagiti fans mo, nurupak pailaeng ti i-reels mo. Ituluyok di tar aramida nyo nana. Dituyak laang abay nyo. I-videok ti bagi, tapno addamanan ti maipost ko. Hay, talaga nga uso ti reels ita apanawan. Una yun day dya, Sharon. Kumpormi mo ti ipopost na iti Facebook. Kanya ti inpost na ay, Rina. Kitaam atatang. Edo, si kabata tayo ti video nga inpost na. Diyak amo nga in video nakgayam day dya tao. Kagapgapok lang iti garden. Iso akasta tilangak tatang. No apay ba't adi na inedit? In blurred na kumamot at tirupang. Day tangarod tatang. Sa anak tupay amang ipopost iti rupak iti Facebook. Isulangkit din ti agpost iti kasta. Mangiramraman mo't day dya tao. Ni, saan mo't gayam amaymay sa? Adu mo't gayam. Katsaritam to. Ibagam ano mabalin mo't nga i-edit na tapno saan ang makita trupam. Talaga akasta ti aramidet tatang. Kita kat intutok na pa iti kamera iti rupak. Naimbag kumamot no nagpakada sakbay nga impose na. Kastamot tin nagiti tao ita apanawan. Ipusda amin ang makitkita ta. Awanan ba inday dya tao? Inraman nakpaikit di iti day ta content na. Nakababain kadag iti viewers na. Kitaan nyo man tilangak tatang. Kasla pimpima na iti video nga impost na. Anya ti umay mo ibagari na. Imayak, takayat ko nga ipadilit ti video nga in-post mo iti Facebook. Anya a video? Amin a video ka nakapost iti Facebook mo. Apay mata basta ipopost mo latan ti rupak. Ay nawaw, para video lang agungot kan. Asino ti saan ang makaungat? No agreels kayo laang. Di kayo mangiramraman. Sa anak tupay nga agre-reels. Si kakit di pay laang ti mapan mangireels iti rupak. Ay na, sensitibo ka launay mo, Rina. Sensitibo no sensitibo. Basta siya, Jack kayat amay pupost ti rupak iti dayta o Facebook Reels. Kitaam katkaslak pimpiman iti dayta o video.
Mabalin mo't nga i-edit mo day tamari. Ay naisopay kit di at trabaho ka, no i-edit ko pa'y laang. Sa maysa, adumot ng views ko. No di mo kayat nga i-edit, i-delete mo latan. Saan anasayati kasta? I-post yu ti rupa mi iti reels yu, adi mi ammo. Respeto kumamot na iti personal abiyag ti padayo a tao. Ay na, personal mo't alaw-lawatam. Di ka man aginarte dita. No komportable kayo amang i-post iti mapaspasamak iti biyagyo iti online. Saan tayo nga agpapada? Tasyak sa anak amahilig iti kakasta. Oh, kitaan da ito'y nanayoli. Ay nawaw, anyad ay tarina. Video yo, kabayatan ti pa nagtrabaho yo iti garden, nana. Ay wan, siyak nga agpaiso ti adda iti video. In reels na kayo ni Sharon, nana. Ay, apay kanumat. Diyak mo Tapno makaado siguro iti views kan followers na Anya, Saan ka di nagpakada-kada kayo, nana? saan? Awan mo tinadakdak amat na. Nubilang man, ay jak mo ilaang umanugot ang maipupos ti rupak iti dayta a Facebook. Talaga ang mahilig amang i-post iti video ngam di namat ammo ti agpakada. Naimbag kumamot no i-blurred na ti rupa tayo. Kitaan nyo katkasla pimpiman tayo iti video nga ipopost na. Apay akong kumpormitin pubos mo a video, Sharon. Anya video? Kinasarita nak ni Nanay Uli. Apay ka nga impos mo ti rupa na iti Facebook. Ay nawaw, imbes ang maragsakan ta iso ti bida iti video nga inaramid ko. Saan nga amin atao, kat kaya't dati maipupos iti Facebook. Respeto mo iti personal na biyag ti para matao ba kay? Apay adida kaya, ada ka di ilimlimang da, lakay? Among ka diti ko nada privacy. Privacy dita. Sikat da aya. Siyak at imang pasikat kadakwada, no kaya da. Ay no, sikat manun no saan. No kaya't da pribado ti biyag da, karbangan da dayta. Awarin ti bibiyang tayo. Saan nga amin kat komportable may pupos ti rupa da iti social media kunak manayin. Nagado kang arte dagita at tao. Di da madanagan, no adda ti maurnong ko iti video, ibingayak to ida, tapno awanan ti ado asauda. Di ka mo nagpatangkin bakit? I-delete mo ti video da. Uno saan? I-blur mo ti rupa da. Di mo ipilit ti kayat mo. No kayat mo ti ag-grails, ti rupam ti ipos mo. Saan arupa ti sabaling? Talagang agpatangkan day jay Sharon. Ay nawaw talaga. Apay, di na ka di pa in-delete ti video yo. Saan pa'y tatang? Takil siguro ti income na. Talaga nga awan ti respeto na iti pada na tao. Para lang iti views. I-post na kayo kide iti online. Ay, day tangarod tatang. Awan respeto na iti pribado abiyag ti pada na tao. Ti siguro views kan engagement natin napatagkan kwa na. Awan bibiyang na nga uray pa kay babainan mi ti kasdya nga ipopost na. Narigat ti kasta. Kasla pagkukwartaan da kayo, matlo kasta. Mabalin mat ati rupa na ti post na. Masapul pa'y laeng nga iramraman na kami iti kinaadik na iti reels. Uno, awan siguro ti panagtalak na iti rupa na. Iso ada kami ti mapa na ipopost. Apay ayak anatangkin ti ulong si Kasaron. Hindi pa napalabas ang bulang nga ibagbagada nga i-delete mo lang kita video. Saan ang mabalin, lakay? Sa anak pa ang nagsweldo. No ag-reels ka nga main, rupam lang tipos mo Uno saan? Agpakada ka pa yung patakadag iti tattao nga ibig video. Sakbay nga agpos ka. Tapno awan tiriri. Umapal lang ang dagita, taado ti views ko. Ado ti views mo. Ngam isuda mo piman ti maibabay niti online. Isuda ti mababas. Gapu iti dayta post mo. Isuda ti pagpestaan nag iti fans mo. Oh, di da pa'y kaya tapno sumikat damat. Sumikat da? No pa kay babainan da, piman ti kastangar araminan. No si kama nga ta ti i-reels da. Maragsakan ka nga ta, apag pis-pistaan da ka ti tattao.
Natar, aramidang rin na anak ko. I-video man da dya, Sharon. Anya? I-video mamat, kabayatan ti panaglabana. Sakto mat i-reels, tamakita no anya mat tirik nana. Ay, ada dumakit ti gulo, no kasta ta aramidang. Awan karbangan na nga agreklamo, tay sumat tinangirugi. Nagkrigat mo ta kasarsarita. Nalakalaang mat nga i-blurred na ti rupa mi. No masayangan amang i-delete iti video na. Saan mat? Tadi na mat aramidan. Uray pa kay babainan mi. Okay laang kinkwana. Tamo na pagkwartaan na. Dakil ayat ti sweldo na iti dayta reels. Diyak mo atatang. Awan bibiyang ko numano. Ti kanyak laang. Kat di na ko mairamraman nga i-reels ti rupa mi. Tanakababain ka dagiti makabuybuya tatang. Saan ka di pa'y nga indilit day ta Sharon ti post na rin Apay ka di na Yoli. Tadatim may dito'y balay akalugaran tayaw. Salsalud-suden da, no apay ngagtrab-trabaho akpay laeng iti garden, kat professional mo dagiti anak ko. Oh, makitam day tanana. Day ta ko mati panunutan dagiti agri-reels, akas ka ni Sharon. Saan a-post latan? Dumawat da pa'y mat iti permiso sakbay nga ag-post da. Tama nga no ma-misinterpret dagiti viewers dati ipopost da. Ay, kasano pa yan day ta? Ay, masaduta kun makisarita iti dayja Sharon nana. Kita ti videok nana. In videok mo't itay aglablaba. Di mo iba ka nga ipost mo day ta iti Facebook. Kasta ti planok nana. Bumalisak. Narigat mo't nga minakasarsarita. Awan respeto na iti pribado abiyag ti pada na tao. Siyak mamot ti mangipost kan kwa na, tapno ammo na no anya tirik na. Talaga aday jay arina. In reels nakit din ti panaglabak. Anya? O kita amlakay. Nagado amabalin na nga i-video dita. Siyak pa'y laang man. At dapat tinag-comment iti dakes. Katawaan da ti panaglabak. Ay nawaw, bimalas mo tan aja tao. Awan mati ko na nga i-blurred na ti rupa. Ita, amumong tirik na no basta may pupuslatan ti rupa mit online. Mapanak iti ayanday ti arena. Agsarita kami iti nalapa. Ay na si Aaron, oran niya ba iti ibagbagam dita. Nalawag asikat na kabaso. Sikatin mo na ang nag-post iti rupa da iti Facebook. Isuasan ka ngagiri. Rina! Rumor ka dita! Rina! Sigamat gayam saro. Anya ti masapang mo. Irwaryo day ta arena tata. Kayat ko ang makasarita. Ay awan ni Rina dito'y balay na ko. Adan na pala na. Ay nawaw, ibagayo kanyak no sa dino ti ayan na ta sumurota. Ha? Napatag ti pagsaritaan me. Ay, adagayam ija ayan dayuli. At dati na pa na insubli agamit. Nukas tangarod, agdiretso ak iti ayan da na Yoli. Eh, kitsika, no, sumurot ka ijay. Awa mo ti parikot ka. Anya ti kayat asawan day to'y up-post mo, ha, Rina? Sikamat dayta. In video kakabayatan ti panaglabam. Ay nawaw, asino tinangibagakin ka amabalin mo ti ag-video? Saan ka diya kastamat tinaramid mo? Uray agrup-ru pa kami apimpiman, i-video na kami lata. I-delete mo dayay. Itaasyak tinangaramid iti kasta, kasta unay nga ungat mau. Asino ti saan ama kaungat no kasta lang? Sakbay nga i-delete ko ti video. I-delete mo pa'y nga umuna dagiti video may nga in-post mo, nga uray awan permiso me. Saan amabalin? Ngamin, ado ti views dayjay a video? Ay katadakan ka No saan mo nga i-delete dagiti video, di mo namnamaan amay delete mo ti video. Naglalaingam ngay. Saan kami tupay nga agri-reels? Awan ti respetom iti pribado abiyag ti pada matao. Oo, sensitive ka na unay mo ngamin. Uray si kamat. Saan ka di nga imay ka tapno ipadelete mo mati video? Saan tayong agpapada iti kapanunutan, Sharon? No addaman i-video yo, agpakada kayo pa iti tao, sakbay nga ipost yo.
Saan ko maati views ti adda iti panunot yo? Panunutan yo mat ati mabalin nga epekto ti aramidan yo iti padayo a tao. Ken inton sumaruno nga ag video kayo, tay makaay-ayo iti mata. Tapno saan kami nga agrup-rupa a pimpiman kadag iti post yo. Ay nawaw, naupay sa mo dayjay, pimanawon. Bayan nyo ata maupay. Pudno matimbagak nana. Day takot ti parikot kadag iti agri-reels ita panawon. Uray pa na group-rupa tayo a pimpiman. Ala, i-post dalat ta. Wan nga road. Video da video, post da post. No agreklamo ti adda iti video, ibagada a sensitibo tayo. Wano saan, umapal tayo kano kadakwada. Uray awam mo ti makagapaw tapno apalan tayo ida. Nga road tila ang pagkwartaan da ti adda iti panunot da. Di da pampanunutan da tao ama ibabash iti kumkumporme nga ipopost da. Nang runa no ma-misinterpret dagiti viewers da. Awanan nana, kita indeleted ni Sharon ti post na a video tayo. Naimbaglaangan ta nakapagpanunot mo taon. Wan nga rod nana, i-delete ko matan ti rupa na nga in-post ko. Tapno malpasan ti issue. Wan tapno di na ibaga pagkwarta am ti rupa na. Wan nana, sa anak akasta aklasin ti tao. Uray kasano, adala tamat respeto iti pribado abiyag ti pada ka tao. Saan nga amin katrumbang amay post? Nang runa no saan mat nga importante, ken pakay babain ang tipada a tao. No kasta kumamot ti kapanunutan day di asya raon, awan ko matiriray. Nakaamiris mat siguron day di nana. Amo na mat siguron ti pagluglugaran na. Ay nawaw, awan matandag iti reels kung ado ti views na landula kay. Talagang awanan. Anyat inaramid mo? Indilit ko. Anya? Indilit ko na. Tapos saan nga iso ti pangrugyan ti sana pagkikinawa ta. Ay nalando aya. Amumit nga ado ti views dagi a video. Aping indilit mo mat. Nabasak dagiti comments ti viewers mo. Negatibo mo piman ti duma. Oho, man nakibiyang kalaunay mat. Saan ka aparitan nga agreels? Ngam no agreels ka, di mo iraman ti padam atawa, bakit? Nang runan no pakaibabay ng damapiman. Rupam, ti bus mo, tapno awan ti rire, wan. Ay, awanan lando, sayang. Sayang ti sweldo ko maitiday jay a video. Ay nawaw! Saan adakas ti agreels? Ngam saan nga amin abanag katrumbang nga i-reels mo. Nang runa no video ti padam a tao. Sakbay nga i-post mo ti pribado a biyagda, dumawat ka nga umuna iti permiso. No di da umanugot, irespetom ti desisyon da, tapno awan ti riri. Saan a pagkwartaan laang ti aday iti panunot mo. Panunutam mat ti padam a tao, taamangan no pakaibabainan dati kasta nga araramidam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.